2 mars. Le 2 mars prochain, au Théâtre des Marronniers, où les poètes lyonnais, membres de la Nouvelle Pléiade d'Arcueil, ont décidé donc d'organiser une soirée au Théâtre des Marronniers, à laquelle, bien sûr, je me rendrai le 2 mars prochain. Et la prochaine à Arcueil aura lieu le 21 novembre. Le 21 novembre. C'est bien ça. Sur le vivant. Sur le décembre. Le ciel n'ose demander au vent de pousser les nuages. L'air se renfrogne de ne vouloir prendre l'air. La sombreur du jour avale toutes les envies. Même l'ombre du soleil donne trop de lumière. Aux limites de l'impensable, le vide se complète à repousser les avances insouciantes du bruit. Le silence a le poids des murs où s'écrivent en lettres écorchées les cris étouffés d'invraisemblance. Et la plume se brise dans les poings. Les mâchoires broyées de mots impossibles, à l'encre du regard cadavéré du poète. Je m'accroche à la lune attardée de la nuit, je laisse le ciel envahir mes rêves, à faire du jour se lever l'envie. Je me glisse dans le vent à caresser les eaux, je me peins la peau bleue de la mer, je suis le temps à contre-courant. Entre le ciel et l'eau, mon horizon, un banc de sable, que me l'ai-je atteint plus tôt. En habit d'océan, ma parole est du vent, un manteau pour la pluie. Ici, dans l'immensité désertée de la plage, au miroir du ciel, quand la mer se retire, j'ai marché dans la lumière, traversant les nuages, couché dans la vague, noyé de soleil. La tête perdue en l'espace, mêlant les pastels des eaux et du ciel, à ne plus savoir qui, de la terre ou des battements d'ailes d'oiseaux de mer, mon souffle se forge du vent, à caresser les dunes et lisser le sable des traces de mes pas. Il n'est plus de chemin qu'en infini. L'horizon ouvre la porte des sens. Allez-moi de toucher de la vie l'essence. Seul, dans l'immensité désertée de la plage, au miroir du ciel, quand la mer se retire, je rêve en vie, l'envie, le rêve. Un soir, le ciel avait la pâleur des nuages fondus dans les nues, épuisé d'avoir tant pleuré à se voiler de mélancolie, aux lueurs pleines d'un soleil trempé dans un bol de lait tiède. La mer, comme à son habitude, avait l'humeur des cieux. La blancheur de mastic encollé de vagues immobiles, des oiseaux de mer s'étaient posés, les pattes prises dans l'argile. La plage, tendue du ressac, se taisait à l'écoute inhabituelle du vent. Ce soir-là, j'ai vu le vent. Pas celui que les dunes soulèvent et qu'agite la houle à se briser les vagues. Le vent, tout simplement. Quand même les herbes ne bougent pas, dans un murmure, une vibration de l'air, sans les bruits de nature, sans le vacarme de la ville, si loin, ignorante des mots du vent, quand tout se tait
et que seul se dit à l'oreille l'histoire d'un long voyage à traverser le temps, à celui qui l'écoute vraiment. Le vent se cache dans un nuage qu'il pousse à se déshabiller. Il effiloche ses nues blanches et se couche sous un drap ciel de lit, à ne plus craindre de la pluie. Le vent descend pour se poser sur un tapis bleu azuré. Au détour du chemin, longeant l'estran marin, il s'assoit dans les dunes à se demander comment reprendre la mer et ses rêves d'océan. Qui n'a pas encore eu l'occasion de s'exprimer? Qui souhaiterait s'exprimer davantage? On entre dans la période totalement libre, scène ouverte à celui qui a envie. Éventuellement, Jean-Pierre, tu peux nous proposer quelque chose?